Maranata, Señor ta biniendo, 12 di yanüari, E lastu atvertensianan di e di tres angel. Despues di e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabatin gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Revelashon 18, versíkulo un. E angel ku ta uni den e proklamashon di e di tres angel su mensahe, lo iluminá henter e tera ku su gloria. Un obra di un alkanse universal i poder ekstraordinario ta wòrdu predesí akinan. E movementu atventista di 1840 te 1844 tabata un manifestashon glorioso di e poder di Dios. E promé angel su mensahe a wòrdu hibá na tur e stashonnan mishonero den e mundu, i den algun paisnan tabata tin e interes religioso di mas grandi ku a yega di wòrdu mirá den kualkier pais for di tempu di e Reformashon di siglo dieseis. Pero esaki ta di bai wòrdu surpasá dor di e movementu poderoso bou di e lastu atvertensia di e di tres angel. E gran obra di e evangelio no ta di bai wòrdu klousurá ku ménos manifestashon di e poder di Dios for di loke su habrida a wòrdu marká kuné. E profesianan ku a wòrdu kumplí den e dramamentu di e yobida trempan na e habrida di e evangelio ta di bai wòrdu kumplí atrobe den e yobida lat na e serada di e evangelio. Sirbidónan di Dios, ku nan karanan iluminá i briyando ku konsagrashon santu, lo pura di un lugá pa otro pa proklamá e mensahe di shelu. Dor di míles di bosnan na tur parti di mundu e atvertensia lo wòrdu duná. Milagernan lo wòrdu hasí, esnan malu lo wòrdu kurá, i siñalnan i milagernan lo sigui e kreyentenan. Satanas tambe ta obra ku milagernan engañoso, asta hasiendo kandela baha for di shelu den bista di hende, Revelashon 13 13. E habitantenan di tera lo wòrdu hibá pa disidí na kua banda nan kier ta pará. E publikashonnan ku a wòrdu distribuí dor di e mishoneronan a ehersé nan influensia, pero te ainda algun kendenan su mente a wòrdu impreshoná a wòrdu strobá di komprondé e bèrdat kompletamente òf strobá pa obedes'é. Awor e rayonan di lus ta penetrá tur kaminda. E bèrdat ta wòrdu mirá den su klaridat, i e sinsero yunan di Dios ta kibra e kabuyanan ku tabata tene nan prezu. E lasonan di famia, amistatnan di iglesia, tur ta impotente pa stroba nan awor. Bèrdat ta mas presioso ku tur otro kos. Apesar di e agensianan uní kontra di e bèrdat, un gran kantidat lo skohe pa para na Señor su banda.